Sean Carey Blamas Fiha, Thomas Rakdal, me Lunasa, Tajay La Ogin, Makdate Honya Ahandenya, Pasti Yoga, Dini Centrak, Agus na tasem agad sa Kjol, sa G-Sprack, sa Play, sa Heisman Days, sa Shoji, Star Exhibitions, ta rud egin on fa Honya Ahandenya. Ta trí élan ó ceire éile golar ag an íon féile bhain teasagad is féile ceáil, féile drámaíochta, tá scoil saoí, rudaí an na Gaelic, rudaí an na Méarla, cibhí a teachtal áitina eile tar ahan rudan. So le chuir sí anamar, stoithe an dhéile is mó, insa tíir seo agus bidgear ar fád na Heorpa. 3 chord party. 1 drum meter, 7 drums. An rud is thuigtaí faú de féil an phobal na a kidhór béime a tar dá hangachas nó ar an dhéalaige, nó éireann lofa an dhéalaige a thórs do Guinea, beidir nach bú deiseach tá sé sin a tarla grí le na ceapan géalteachta agus nó í pobal mór na Gaeilge tá níorthar fáilfirsa, tá sé aonanta an dóí gur féidir le féil an phobal an dhéalaige íosteach a gach le rud a tarsúlacha. So sin an feadh go bunasa go bhfuil fós na Gaeilge sás a Lanston Ray dar go deireacht go loch. Johin Jahar Gwilmid buinte leis a fóbal, Tá muid le gas mé firse over mid le céile, tá muid gobar le grúpi fóbal si cantar seo. Éistíam lá agus chuir mid na moltí an tosaí, you know. After the chamba, after the down, may you love the running brother. Mr. Ed. Bhí sin dá mhaid mar bhí ard bhéir a bhfuil fearsteán ball an DUP agus sinna chéadú a bhíú a heol ball an DUP féile an phobal, so sin am híon gur cléim mór an tosaí atá go bhfuil le head a rud an tarlú. A riach na bliana bíon amach agin ar fud ihar bhil firsta, ach seán céadú a chumid an all-phobal amór, so the main festival marquee a lár ihar bhil firsta agus a lár Park Noel, so tá sé bil go mór go míon scafte amór an go háirthe daoine a conaíon an agal leis an all-phobal, daoine tá conaí an ihar bhil firsta a tuair an takeíochtúin a an bblion go háirthe mí Lunasaf agus go méid crack ceol agus samhnaigh daoine a riach an féile. Rock the fun burn down, but roll the rock today. Yeah, but go to your bread, she's your Murloc. This the double action guy.